Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los qhia rau peb txog koj xaab YouTube los yog koj yuav xaab ib tug npas ntxiv YouTube rau koj. Thiab dhau ntawd lawm kuv yuav qhia peb txog kas yees yas tus tuas rau hauv YouTube los yog hais tias muab koj ib tug npwb xov tooj tso rau hauv es lawv yuav xa ib tug laj hais rau koj, ces koj yuav muab tus laj hais ntawd coj mus confirm rau hauv koj tus YouTube kom YouTube paub hais tias koj yog leej twg tiag tiag, koj puas yog tus tswv ntawd tiag. Yog tias peb tsis muaj qhov ntawm no, ces lub sij hawm los yog tias ua kaj qhov kws YouTube yuav tso rau koj has las daib hauv YouTube nws muaj tsawg heev li. Txhua tus ua YouTube yuav tsum tau phaj qhov no thiaj li yuav tau, nws thiaj li tau mus txog rau qhov YouTube tso cai rau has las daib tau. Yog li ntawd ua ntej tshaj peb yuav mus ua ntawd yog peb muaj dab tsi, peb sib cog mus kawm ua ke. Ua ntej tshaj plaws qhov kws koj yuav xaab tau ib tug YouTube no koj yuav tsum muaj tus Gmail ua ntej. Koj tsum mus xaab tus Gmail rau koj ua ntej. Yog li ntawd yog hais tias nej leej twg tsis tau muaj Gmail, kws yog tias yuav mus xaab YouTube tau yom, nej tuaj yeem mus saib qhov clip uas kuv twb ua dhau los nyob rau hauv no, kuv yuav muab cia rau hauv qab hauv no. Nej nias mus rau nej yuav pom qhov clip uas kuv qhia vib thi xaab Gmail ntawd. Ces ntawd qhov no los kuv yuav muab uas tus Gmail xaab zaum tas los ntawd uas yog peb tsim zaum tas los ntawd coj los ua YouTube ib yam nkaus thiab. Ces ntawd kuv yuav qhia peb txog tias yuav muab tus Gmail ntawd nkag li cas mus rau hauv YouTube es peb thiaj tau ib xooj kws yog peb xooj YouTube tau. Yog ntawd peb mus saib ua ke hais tias yuav mus qhov twg mus. Ua ntej tshaj plaws yog koj mus rau lub app YouTube ntawm no. Koj mus rau lub app YouTube ntawm no, nias mus rau hauv. Thaum koj nias los txog rau hauv no lawm koj yuav pom nyob ntawm koj sab xis rau sab saud yom. Nyob rau sab saum no, koj yuav pom saum no, nws muaj ib qho dub dub los yog ib lub vej voos dub dub ua ib tug nyuam tib neeg nyob rau saud, koj nias mus rau hauv. Nias mus. Thaum koj nias los txog rau hauv no lawm, nws yuav qhia rau koj hais tias tam sim no koj yuav tsum tau sign in los yog koj yuav tsum tau nkag koj tus npas ntxiv mus rau hauv xwb. Koj nias mus rau qhov xiav xiav ntawm no hais tias sign in no, koj nias mus rau hauv. Thaum koj nias los txog rau qhov no lawm, koj yuav nias los rau qhov tias, qhov qab no koj nias rau qhov ntawm no hais tias add account, koj nias mus rau hauv. Thaum koj nias los txog rau hauv no, nws yuav tawm tab tom check li no yom, ces nyob rau thawj thawj qhov ntawm no koj sau koj tus email mus rau, nws yog tias email or phone. Koj sau koj tus email los yog koj tus npawb xov tooj, tab sis yog peb xaab YouTube lawm koj yuav tsum sau koj tus email nkag mus rau hauv. Yog ntawd qhov tseem ceeb tshaj koj tus email koj yuav tsum nco laj hav phaj thiab koj yuav tsum nco koj tus email kom zoo txhawm rau lub sij hawm thaum kws koj mus YouTube tso rau koj xaab las daib lawm koj yuav mus pab, koj yuav mus keb tau mus tau thiab koj xa email, YouTube xa email tuaj tos koj tus email rau koj, yog ntawd koj yuav tau mus kuaj xoj tau tas li. Yog ntawd kuv rau tus email kws zaum tas los ntawd peb tau xaab ua ke ntawd mus rau hauv. Kuv rau tus email no rau hauv. Thaum koj sau email tiav tag li no lawm ces koj los nias nyob rau qhov tias next, nias mus, nias qhov next mus. Thaum koj nias qhov next los txog ntawm no los yom, qhov ntawm no nws yuav nug txog koj tus password. Koj tus password ntawm no yog tus password kws koj nkag ntawm koj tus email thaum lub sij hawm thaum koj taab ntawd. Yog ntawd koj rau tus password kws yog koj taab koj tus email ntawd mus, nias mus rau tus koj password rau. Tom qab koj rau koj tus password tiav tag lawm yom, ib yam li no, tom qab koj rau koj tus password tiav tag lawm kuv rov qab ua tsaug rau nej saib ntxiv. Tom qab koj rau koj tus password tiav tag li no lawm koj los nias rau qhov tias next no ib yam nkaus thiab, nias mus. Thaum koj nias los txog rau qhov tias next no lawm, koj txav koj muab koj lub xov tooj swb mus kom kawg nkaus rau hauv. Thaum koj swb los txog rau no lawm koj nias rau qhov tias I agree, nias mus rau qhov no. Yog li ntawd lub sij hawm thaum koj nias rau qhov tias I agree ntawm no lawm nws yuav tawm li no los. Ces yog ntawd tom qab no nws tab tom check yom, check koj tus email rau qhov tias seb nws puas thwj toob li cas. Ces thaum nws check tawm li no los tas lawm koj los nias ntxiv, koj txav koj lub xov tooj los rau kawg nkaus no koj los nias ntxiv nyob rau kab kawg nkaus hauv no hais tias Accept, koj nias rau kab no nias mus. Thaum koj nias mus li no lawm nws yuav tawm li no los. Ces yog li ntawd lub sij hawm thaum kws koj nias tau los li no lawm txhais tau tias koj muab koj tug npas ntxim nkag rau koj tus YouTube mus no lawm yom. Koj rov qab mus nias ib zaug ntxiv nyob rau ntawm lub no. Ces thaum koj nias ntxiv los rau no peb pom tau tias muaj tus npas ntxim YouTube nyob rau ntawm no los koj nias rau, koj rau nias mus ntxiv nyob rau qhov ntawm no. Nias mus. Ntawm no yog koj yuav xaab koj xooj YouTube lub npe yom, koj xooj YouTube ntawm no yog lub npe, lub npe YouTube kws koj yuav xaab hais tias koj yuav ua koj tshooj YouTube lub npe hu li cas. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm kuv, kuv yuav sau kuv tshooj YouTube hais tias Tiam Kawg. Kuv sau Tiam Kawg Channel. Ces tom qab kws koj sau li no tiav tag lawm yom, koj sau koj lub npe YouTube no tiav tag lawm, ces koj los nias nyob rau hauv qab no, koj nias hauv qab no tias Create Channel no, nias mus. Ces tiav li no lawm xwb. Qhov no yog koj lub npe YouTube. Yog ntawd thaum koj lub npe YouTube koj xaab tiav li no lawm nws yooj yim rau koj lawm xwb. Koj tuaj yeem upload video ub no mus rau hauv tau. Koj tuaj yeem rau koj li neeg rau ub no mus rau hauv, yog ntawd koj tuaj yeem mus saib koj tshooj YouTube tau nyob rau ntawm qhov no. Your Channel no, nias mus rau hauv. Ces ntawm no yog qhov kws koj yuav upload koj li ub no mus rau hauv. Yog tias koj twb muaj video ub no nyob rau hauv no lawm no ces koj twb yeem upload mus rau hauv tau, tab sis ua ntej koj yuav upload mus rau hauv koj yuav tsum nias mus rau lub saum no, vim thiaj upload koj li video mus, nias rau lub kws koj pom nyob rau saum sab xis sab saud kws ua ib lub koob thaij duab nyob rau saum, nias mus rau hauv. Thaum nias los txog qhov no lawm, thawj thawj zaug koj nias mas nws yuav tawm li no tuaj rau koj yom, ces koj nias los rau qhov xi ntawm no, nias tias Allow Access, nias mus rau. Dhau qhov no lawm koj los nias nyob rau qhov Allow, koj nias rau qhov Allow ntawm no. Dhau qhov no koj kuj nias rau Allow ib yam nkaus thiab, nias tib yam nkaus li ntawd. Ces tom qab koj nias li no tas lawm, koj nias li no tas lawm ces koj cov hauv no yog cov video kws koj yuav tso rau hauv. Piv txwv tias yog koj xav tso ib qho video twg, yog tias koj xav tso qhov no, koj nias mus rau. Ces nyob rau ntawm no ces nws yuav qhia title, title ntawm no ces nws hais txog koj tshooj uas video kws koj yuav tso rau hauv, yog nws hais txog dab tsi koj tuaj yeem sau lub npe kws koj qhov video koj yuav tso rau hauv. Ces tom qab qhov ntawd los rau qhov description ntawm no nws yog hais txog koj yuav phab nas txog koj qhov video tias yog ua txog dab tsi thiab hais txog dab tsi thiab thov li cas los qhov no nyob ntawm koj saib koj yuav sau li cas. Ho nyob rau qhov qab no tias private no, qhov ntawm no koj yuav tsum muab tso rau qhov private ntawm no, rau qhov yog tias koj muab tso rau qhov no ces thaum koj tso koj qhov video mus, ces txhua leej txhua tus los yuav pom koj qhov video. Hais tias koj tso tawm mus ces leej twg los yuav pom tag nrho yom, leej twg yuav saib tau koj qhov video hais yooj yim. Ho yog hais tias koj muab nias rau qhov no, koj tso rau qhov hais tias private ntawm no, koj tso rau qhov no ces yog koj ib leeg thiaj pom xwb, lwm leej lwm tug tsis pom lawm. Ces ntawm qhov zoo tshaj koj yuav tsum muab tso rau qhov saum no, vim rau qhov tias paub mais ntawm koj ua, ntawm peb sawv daws ua los yeej yog ua mus xaab los dai xwb. Ces yog ntawm koj tso rau qhov saum txhua leej txhua tus thiaj li pom tau. Ces tom qab koj ua tag li no lawm, koj sau cov ntawv no tag lawm yom, koj sau tag li lawm ces koj ho rau los nias nyob rau lub tias upload nyob rau saum no. Koj los nias rau qhov saum ces tau lawm. Ces koj tsuas yog tos lub sij hawm, koj tsuas yog tos kom nws dhia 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 tas ces laib lawm xwb. Ces ntawd qhov kws kuv qhia koj vib thi xaab YouTube tsuas los txog rau qhov ntawm no. Tab sis dhau qhov ntawm no mus yom, kuv yuav qhia txog kas yees yas tus tuas. Kas yees yas tus tuas nyob rau hauv no yog yuav yees yas tus tuas li cas. Ces ntawd qhov no kuv muab cia rau hais tias peb yuav mus yees yas tus tuas nyob rau qhov twg yom. Yog tias koj yuav mus yees yas tus tuas, koj los rau tom lub app tom no, koj los rau ntawm lub Chrome, nias mus rau hauv. Thaum koj nias los txog rau lub Chrome hauv no kuv li kuv twb tso tus npas ntxis no rau lawm yom, ces yog ntawm no yog kuv tus npas ntxis uas nyob tom koj lub YouTube thiab tus npas ntxis koj muab coj tso rau hauv Chrome hauv no yuav tsum yog tib tug xwb. Xws li kuv yog tus email ntawd yuav tsum yog tib tug xwb thiaj li. Ces yog li ntawd thaum koj los txog rau qhov no lawm koj nias rau qhov tias confirm. No yog tias kuv rov qab thim ib teg rov qab tom no rau peb sawv daws pom ua ke kws thaum pib los txog rau tam sim no. Hais tias koj yuav tsum mus qhov twg ua ntej. Ua ntej tshaj yom, koj los nias rau saum no koj nias hais tias YouTube, koj nias tias YouTube Studio. Thaum koj nias li no tas lawm koj rau qhov koj nias search mus ntxiv. Ces nws yuav tawm li no los, tom qab tawm li no los koj nias rau qhov ntawm no. Koj nias mus. Thaum koj nias los rau qhov kws YouTube Studio ntawm no lawm koj los nias rau qhov no. Ces thaum koj nias los rau qhov no ces nws yuav tawm tuaj. Nws yuav tawm tuaj rau koj ces ib yam nkaus puas tas kuv hais ntawd peb twb tso kws kuv twb tso kuv tus npas ntxis ntawd mus rau lawm ces nws yuav tawm li no tuaj yom. Ces tom qab kws koj tawm no koj los nias rau qhov no. Ces thaum koj nias los txog li no tas lawm no ces koj yuav nias mus rau qhov twg ntxiv yom? Koj twb nias rau qhov hauv qab no. Ces ntawd thaum koj nias rau qhov hauv qab no ces kuv rov qab ua ib zaug rau peb kom nej pom tiag tiag tias yog zoo li cas thiab. Rau qhov ntawd pom deb deb ces tej zaum nej yuav tsis pom zoo yom. Ces ntawd los rau qab no koj, kuv muab xo no tiag tiag hauv qab no. Yog tias deb deb koj yuav pom li no yom, tab sis thaum koj muab xo no tiag tiag no, ces koj los nias rau lub kws ua ib lub khiab fwm no, koj nias rau lub hauv qab no. Ntawm no yog vib thim kws koj yuav mus yees yas tus tua nyob rau YouTube. Ces tom qab thaum koj nias li no los lawm no ces nws yuav tawm li no los rau koj. Ces koj los nias rau qhov channel, nias rau qhov no, nias mus. Ces thaum koj nias rau qhov channel li no tas lawm, ces koj los nias rau qhov no, nias mus. Thaum koj nias los txog rau qhov ntawm no nws yuav tawm li no los, ces koj yuav pom qhov no nws tias verify your phone number yom. Ces qhov no yog qhov kws koj yuav yees yas tus tua rau koj tshooj YouTube. Ces koj nias mus rau kab kws xiav xiav hauv qab hauv no, koj nias los rau kab hauv no, nias mus. Ces thaum koj nias nws yuav tawm li no los ces koj los nias rau lub Chrome ntawm no, koj nias rau lub no, nias ib zaug ntxiv thiab. Ces thaum koj nias los txog rau qhov no lawm ces nws yuav nug koj tias, nyob rau ob kab no yom, kab no ces yog nws yuav nug koj tias kom seb seb yog los Yahoo rau koj, lossis qhov no nws tias seb yog koj yuav muab koj tus npawb rau kom los yuav xa tuaj rau koj xwb, xa tus laj hav tuaj rau koj los seb nyob ntawm koj seb koj yuav ua li cas. Ces ntawd koj tiv los rau qhov kab thib ob hais tias koj sau kom lawv xa laj hav tuaj rau koj. Koj tiv rau qhov no. Tom qab koj nias rau qhov no tag lawm ces koj los mus nias nyob rau qhov no. Koj rau koj tus npawb rau hauv, nias koj tus npawb rau. Ces los txog qhov no ces koj nias koj tus npawb rau hauv, nias koj tus npawb rau. Ces kuv rau kuv tus rau hauv. Tom qab thaum kws koj rau koj tus npawb xov tooj rau tas, ces koj los nias nyob rau qhov tias submit, nias mus. Ces thaum li no ces koj tos yom, lawv yuav xa tus code los yog tus laj hav tuaj rau koj ntawm no, ces koj muab tus laj hav ntawd coj tso rau. Ces tam sim no ces lawv xa nkawd xa tuaj rau kuv lawm yom. Ok, tus lab has ntawm no yog 362. Koj nias mus rau 362 874. Tom qab koj nias li no tas, koj los nias rau qhov submit, nias mus. Ces thaum koj nias los txog li no ces txhais tau tias koj txhooj YouTube kojยืนยันตัว tau สำเร็จ lawm. Ces nws qhov kwsยืนยันตัว kws สำเร็จ li no nws yog ib qho kws tseem ceeb rau peb txhua leej txhua tus, cov kws nej tab tom ua YouTube thawj thawj theem ua ntej kws nej los teev nej tus YouTube lawm nej yuav tsum muaj qhovยืนยันตัว zoo li kws qhov no. Yog tias nej tsis muaj qhovยืนยันตัว li qhov ntawm no ces thaum kws nej qhov raws kev YouTube los YouTube yuav tsis tso cai rau nej los has las daib tau nyob rau hauv YouTube. Ces yog li ntawd txhua tus kws muaj YouTube, yog tias nej ib txhia rau tsis tau ua los nej musยืนยันตัว raws li kws qhov kuv qhia nej ntawm no, ces tom qab kws nej qhov kev raws kws YouTube กำหนด cia nej yuav tau YouTube tso cai rau nej tau. Yog ntawd ua nej sawv daws tsaug kws nej tseem caum kuv los txog rau tam sim no thiab. Yog tias muaj lwm yam nej yuav xav kom kuv qhia nej comment tau nyob rau hauv qab hauv no. Thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus ntau kws muab nej lub sij hawm los nrog kuv tham thiab los saib kuv txog rau sij hawm no. Yog nej leej twg rau tsis tau nias ติดตาม kuv ua dej siab dej ntsws rau kuv los nej rau pab mus nias rau kuv ua dej siab dej ntsws rau kuv rau lawm yav tom ntej. Yog ntawd kuv